صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله ما Аллаһ ниндәй гөнаһтарҙы бер ҡасан да ғәфү итмәй. Аллаһу Тәғәләнең рәхмәте һәм рәхимлеге һәр бер тәүбә килтергән кеше өсөн сикһеҙҙер. Ҡасан кеше ысын күңелдән ҡылған гөнаһтары өсөн тәүбәгә килеп, Аллаһтан ғына ярлыҡау һораһа. Аллаһу Тәғәлә алдында тәүбәгә килгәндән һуң, был йәки теге гөнаһтың ғәфү ителәсәге тик уның ғына хоҡуғында. Аллаһтан башҡа берәү ҙә гөнаһтарҙың ғәфү ителдеме, юҡмы икәнен әйтеүгә хоҡуғы юҡ. Кешенең тәүбә ҡылынмаған гөнаһтарына килгәндә, Аллаһу Тәғәләнең рәхимлеге арҡаһында ғәфү ителеүе мөмкин, тик ширк гөнаһынан башҡа. Ширк ул ислам динендә сикһеҙ ҡөҙрәтле Аллаһҡа кемделер тиң күреү һанала. Ул иң ҙур гөнаһ һәм Аллаһ уны бер ҡасан да ғәфү итмәй. Ундай кешеләр мәңгелек утта яна. Был турала Аллаһ үҙенең китабында әйтә. Ысынында Аллаһ уға кемделер тиңдәш килтереүҙе ғәфү итмәй һәм кемгә теләй бөтә ҡалған гөнаһтарын һәм унан еңелерәктәрен ғәфү итә. Кем Аллаһҡа тиңдәш килтерә, шул ҙур гөнаһ ҡылалыр, тип Ҡатындар сүрәһендә 48-нсе аятта әйтә. Бик мөһим, кеше үҙенең башында һәр саҡ тоторға тейеш. Берәү ҙә Аллаһтан башҡа ваҡиғалар барышына йоғонто тәьҫир итә алмай. Йондоҙ нәмә лә, күрәҙәселәр ҙә, ҡара бесәй ҙә, бөтәһе лә улар бер ниндәй ҙә көскә эйә түгел. Әгәр Аллаһ бер нәмәнең булыуын теләһә, әмер итһә, хатта бөтә кешеләр һәм ендәр йыйылып ҡаршы сыҡһа ла, улар бер ни ҙә эшләй алмай. Шуға ла мосолмандар һәр саҡ ошондай һүҙҙәрҙе ҡабатлай. Ла хаула ва ла ҡуввата илля билләһ. Мәғәнәһе Аллаһтан башҡа берәүҙә лә ысын көс һәм ҡеүәт юҡтыр. Мосолман кешеһенә пәйғәмбәрҙәргә, әүлиәләргә, фәрештәләргә ғибәҙәт ҡылыу ҡәтғи тыйыла. Ҡайһы кешеләр хатта улар Аллаһ менән власть идара итеүҙе бүлешә, үҙҙәре айырым эш итә, тип иң ҙур гөнаһ ҡылыуы мөмкин. Хөрмәтле тыңлаусылар, кеше Аллаһҡа ышанып та, үҙен мосолман тип һанап та, ширк ғәмәлдәрен ҡылыуы мөмкин. Аллаһтың ләғнәтендә булған Иблис Аллаһҡа ышана, ул уның менән туп-тура һөйләшә, ләкин ул Аллаһтың әмерен инҡар итеп, көфөрлөк ҡылды һәм уның урыны мәңгелек утта. Шуға ла һәр бер кеше ниндәй генә гөнаһлы булмаһын, Аллаһтың әмерҙәрен инҡар итергә тейеш түгел, хатта үҙе уны үтәмәһә лә. Әгәр Аллаһ ҡушҡанын инҡар итһә, уға Аллаһҡа ғына ышаныу ярҙам итмәй. Сөнки ул сикһеҙ ҡөҙрәтле Аллаһтан күберәк беләм, аҡыллыраҡмын тигән һымаҡ килеп сыға. Әгәр һеҙҙең башығыҙҙа быға тиклем шундай яңылыш уйҙар булған икән, уларҙы шунда уҡ алып ташлап, Раббыбыҙ алдында тәүбәгә киләйек. Ниндәй генә гонаһлы булмаһын кеше, ул Аллаһтың рәхимлегендә, рәхмәтлегендә шикләнмәҫкә тейеш. Сөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәғәлә Зумар сүрәһендә 53-нсе аятта әйтә: Аллаһтың рәхмәтенән өмөтөгөҙҙө өҙмәгеҙ. Ысынында Аллаһ бөтә гонаһтарҙы тулыһынса ғәфү итә. Хаҡтыр, ул ғәфү итеүсе һәм рәхимле. الله أكبر.